bwskangni chongmari no nasigui bubagara no kaplai khlainani tei haikoba thanchani mari no taibo phan kabang khlainani bagui 24 Ramchandra Ghat TWF ni sak tharmung bai tini tang salo mass rally bwskangni election no chongmari no kaplai khlainani bagui panda khlaijaka o panda o thangai manjaka amchaini MLA Ronjit Debrma tei block president Olin Debrma social worker Opu Kumar Debrma tei joto nangnai songnai adong juk songno khobui joto no manjaka Mia 8 tarik Mars International Women's Day salno जों मिया आलका program tamon bagai palainaya ekai tabuk जों tini 9 tariko o antarjatik nari divos na जों tini oro musangri palainani thang tongo chini Ramchandra Ghat TWF ekai omo simiya जों tini oro rally khaiman ta kaisa kai buskango songmari tongo o songmari ba kaisa campaign ekai tirik kai जों songmari ni campaign ni diga जों yakung bo ri tongkha ekai tini जों blai khe no tongthogo tamni ekai tini जों ora kwbangma ora soto chini TWF ni netri rong tei ba chini warrior song tei जों ora rally khane thangtongo ekai mo chini block kaisani ekai agami dino ba जों ora khainai 11 tarik March kai chini ora bike rally ngai sara chingko district ni no tei जों khailen wansok tongta Buskang salo bom hewan setong edisi tong merewo keplai edisi song mariwa जों keplai simia जों agi jadi mana abon sete kebang situ जों ক্ষমতা ফাইনাই আবার একদম ক্লিয়ার থাকা কারণ সারা ত্রিপুরা তাবো এমন কংখা জায়গা কবংমা বরক তাবো টেবো বুসকাং সালো জয়েন কাইনাই কবংমা জায়গা তাও জয়েনিং খাই তঙ্গ বুবাগেরা তিনি কাঞ্চনপুরা থানা আমতি খাই সাল বুরুম ন जों থাগিয়া ওই যত জায়গা না চিন MLA মিনিস্টার MDC EM রক যত জায়গা না পান্ডা খাই লুকরক ন সিসারি তঙ্গ তামনিংকাই দফা হানি বাগৈ চবা খানেকাই একমাত্র লামা এবং বুবাগেরা ত্রিপুরা মথা aboni message tabo ngko phaya ko tabo jaka chin kajjo kori khane nibage kendi Delhi government ko once bi tongo buwagara kok salaika hoyto buwagara loko panda 14 tarik ko khumulungo ngai o loko kothum panda wono buwagara gusna rimanta sar bolang simbol jara o chintini mo ora chini poddobil ni petrol pump ni hoyte chini Kanchan Prabha Devi hol jara thanaita Kata kasi sumong social media ho kemana? Sar mentam itu program pelajari dong. Hambai, ini dia takut sono pipe hambai mari, coba nih cibai, mau cara warna bai malai mani, tai kurung mani nanti dalai hambai mari wo. Ini hintai niat hanai 8 tarik nih bisinggo sini. Kaisa burirang yok sama din ba burirok sacrifice kaijang mani din, ma burirang odikar mani din, ini niawo kaisa din chung palan khaijak mani abo kitingdei no tini oro jotto chini bukuk songbai kaisa leri khinani angbo ekjon district president ngoinai chini president chini MLA gorong menang saro nai ma an invite khaiye abone bagang oro tini khaija jotto bukuk songno logeri oi tai chung khorang baksak mani amte hini wan sude angoro tini participate khobika tamlengba Jungmia wong dai klaimania bangoro Ramchandra Ghat klaimania obon bisingo tini phano chung program na success khainai tini buru farang kaisa te phan baksa khai ya baksa khai ngai te oboni bisingo go leri khaimani karon kai boskangni ti risi ni person kai tongo boskango aboni baga yap te barajak buri robo already strong
buri rok ba aboni bagui jan hai nei tini buri rok joto no nokajak ei boma songrok borok no bang paipile hambai mario ani joratei kusung man to sigo te to kuno sanani krika no paipile hambai mario Ma'am, teka sa sungmung, dito na rin, buri-buro lang sa mga kahit ako. Kanya yung mariwo. obole ang saimaya ang koroksa SAPC president central vice president nunggu peka hai pano abo buba grani sini maharaj ni oporo depend abo sumusuk jona puri dok mahai kore sela kore puri kore abo sini maharaj ni oporo depend seat ni khobor kai ticket ni khobor ka abang sini Memang buri-buro lang besar, buro banget. ini to motamoti bangka norgo nai mano busuk rokong kana bole anggo gonti to khailai je gesung hai pano musang kha hini mano ta Ini sini mo. ani sinumung kai ese tini khoi district ni president PWF Binamala Deborma